Ma mezelanê Çunguşê mîyan, mezelanê Ermêna gêrem. No hemo Anadolu Lisesi pey ju mezelik esto, roja kewten da ci zî. Ma ewneme. Beno ke no mezel bol qehno, beno ke ê Ermenîyan. Yan sero nustê ci jî bol qehno. Tiya estê. Ya. Nuşte, nuşte esto, nuşte ma nêmanno. No mezel jî qehno. Sîya ci kewta. Ney sero jî nustê esto de nêzano. Çiçî yo. No mezel jî ê Ermenîyan manno, vilikê sero. Tabî, qetî nêzano. Ama rojî aşmî estê sero. Tîyanê gege mezelî estê. Babet nayê. Nêzano, beno ke Ermenîyan. Hadi ma ewro geyrayena Şankuşî qezînê. Ma kem şim Çêrmûge. Çêmno Sînag de. Sînaga Çêrmûga. Tabî verî Çêrmûg de zî kilîsey bîye, ta rijnayê. Heta mi jew sîya kêverdê ci dî, cayê jew kuçe zî rafî nêbî. Awa qanalîzasyon ser de nêbiro. Ez 4-5 serrî ewna em resmî cantî. Verê di aşma ez şîyo, verê di menga ez şîyo, serê ci beton kardo. Yanî nîjmet beton kardo. Tayn aysena ama betonî bin de menda. Tabî ki nêzana o mardimo ke kardo. Rojêk firset ez bivînî se, ez ê betonê ci, çîmentoyê ci sera hewa dî û yazîyê Ermenîya, o do fina bîyayîşo. Mi gore sîya fektê kêverdê kilîsî bîya, kilîsê Ermenîya. Nustê jî bi. Înşallah ma ey jî kem pak, fina vînem. Ma motor de xonişim, şim Çêrmûg. Ha? Demek Çunguş bir yoktur. Ermeni, Ermeni, Ermeni. Ermeni söyle. Ha, öyle mi? Çunguşum. Miyan boş, madem gayet. Miyat xaç çemtesini. Xaç çemtesini. Zarman Ali. Çunguş xaşê? Yaxşı. Bak, rinde, rinde yoktur. Ermenî, Ermenî lanmış, Ermenî. Ginating. Okey. Maşîn. Maşîn. Ginating. Bisikletê mi, vallahi. Ago bira giran o. Înşallah motorê mi nêşkineno. Tabî, hîç problem nîyo. Ez zewq û sefaya embazê xo çarno, Agopî çarneno. Bi qismet bo se ew şêrî Ermenîstan. Ê jî na ra cefayê mi bûrê. Ma gêrayena Şenguşê ewro qedînê. Ma şim keye. Zaf betilîyayîme. Rojî çi weş awe beno. Hevero tu embaz tu qisê biço. He. Zê ma, ha, zê ma. He, zê ma. Seyna xalam bir. Heta. A, waya mi jî şena bêro. Ha. Vay bêro, bê. Bê seyî bê. Ebe, ebe. Bu ev Sînag ra o. O çiçi, o çiçi waya mi? No çiçi tu ardo? He? Soto, barconî, domate. So barconî. O nan şima çira ardo? A, newka tiyara sor, eniştê ma şey dê ma. Zamayê şima? E, zamayê ma, araba zara dê bisûr. Dê şima va berê wa qiçikî bûrê, ha, ha. Torbo mi va şim vaş biçin ber. Şima xo kartê? E, ma xo na. Îsot, îsot, balcanî, firayî. E, ma xo kartê. Yanî şima Sînagjo ravêrtê? Ma Sînagjo, he, he. Şima oka ma çinîya de, qeyrî Sînagjo oka ci bola. Ha, bola ama şima sontaj piro nêdaw? E, ma daw piro tonta ka tonera. Tayena. Ama esmer tenê heme ca wişkarî ya. Sarna beno. Tamam. Berxudar bi wayem. Dewar mewar esto, mangey golik. Biber ma çenîm goya. Ju manga. Ha, ancak. Golik ya ju şima sekar. He? Golik sekar, golik. Golik ma rot ma şenîm golik goya çi. Ha, beti ya la ti çare yenî. Ha, sana ne kesin. Evet. Ti bosana ya, Tirkî ma, bu kamera mı xerpiyena? Tirkî var ya zaman kamera. Kamera me ders. Ne baş? Zazayım, Zaza. Ti Zazay? He. Ne, şima kotî ra arnê? O her raver ne var raver ha? Efendim, anlamadım. Xo verek. Lokma şo peyze. Tirkî ma vaj. Kamera xerpiyena, Tirkî ma vaj. Ya şo peyze da tê lajekî waroze. Hele bun. Her neşeyena mil dicik. Ningani cak. Ya lajekî tiya waroze wem. Na încikoya. Vato încikoya serê koya her ama ki şija doya. Hele bun. Tiya şu kudre yena, hele bun ra. To me anj. Tamam, oş. Lafına her nişayna milde ca. Nişayna, her lajek nişayna milde herî. Hêganê mi? Merheba to rê. Merheba. Namê to çi yo? Bayram. Bayram o? Ê ney? Büşra. He? Büşra. Na şênik a? He? Na şênik a? He. La na şênik şima milamet ka, wina pêro rîyê ci berbat bîyo. Şima na hebûn porê ci kardo. Uş. Na Bişra sanki bîya Ahmet. Lajeko mi onuna? Ê. Ê ganim, ha şêrê. Ha tarîyo. Ha biram. Denî sil lajek pey nişen, pey. Hı hı. Ana sera şî? Abi başmet. Abi, dayê. Merheba to rê. Merhaba, merhaba. Serê to çend e? Serê mi? 80. 80. 108? Nê, nê, 88. Maşallah. Ya, misim çend ya? Nefes geno, nefes geno. Misim, misim. La maya mi to ra genc a, maya mi neway serrî ya to ra genc a îsena. Ya, genc a, ez pîr o. Ya sasna? He? Ez çar çan. Ya çar kena. Kesê mi tembelî yê. Ti kar kena corna ti genc menda. Ya. Ya. Çar çan. Ez çar çan, ta şo ez dono piro. Namê to xeyr? Namê mi Hatîce. Hatîce wa. He. Mêrdek weş o, mardo? Mardo, mardo. To kar herbina. He. To rind kar. Rowna mardo? Ponc serrî yo. Ponc serrî yo. O newe bar tawanê bena. Ya. Allah, Allah cayê ci cennet kiro. Wala hewlîm. Ez Sînag ra. He. Şima sirasnê? Bira Besikê. Ti ça ra zana? Ez zana. Besik tîya ma wa, dewija ma wa. He. Ya. Ha, verê çend di mengî veyvê lajdê ci bi. Veyvê lajdê. Mengî nî. Aşme? Aşme bi. La, 22 Temmuz nêbi? Di aşmî, nezdî di aşmî yo la. Nezdî di aşmî yo. Di aşmî, aşmî nîme filan. Tamam, 22 Temmuz de Yusuf zewje, 23 zî manga mi zî. Tabii ya. He. Hînî uca seyno, axir nêvareno. Axir? Axir nêvareno? He. Ama orta aminanî axir vareno, heta nika varao. He? Bî wişk? Bî wişk. Allah Allah. Încurî çin ya. Ungur çin ya? He. E şima şarab nêşimê, şima ungur se kerê pey? Încur ya, încur ya, şarabî ma nêşimê, çin ya, bivîya. Ya o zaman şarab nêşimê, ungur zî lazim nîya. Ya bişimê? Belkî şimenî mi tu. Vallahi, încî goyî şimenê. Încî goyî nimitîna şimenê. Ha, bira. Şima şarab şimenê nêke? Şarab abi, qat estê şimenê de ama nêşimeno da qat şimenê. Qat estê. Ha, dest goyî se şimenê? Tabii, tabii. Nimitîna. Ha, nimitîna. Peki, tiya kes xo dest a virazeno şarab ke? Qat ombazî virazeno, dewij virazeno. Virazenê ha. Virazenê. Kenê dore? Vallahi nêzû kenê doro, kenê artık, nê bidonî midonî estê kenê bidonî, bidonî ra virazeno. Dorî mi zî bol ê, tu cayê mi zanê? Cayê şima Çermûg dir nîyo? Ça? Ha, Çermûg. Müze. Müze dir, ne? Hı hı. Müze, evet. Doğru. Ya, ama dondolê ma gesto, dondolê aslında ima. Bina ma şewra ma ant. He? Şewra ma ant. Şewra to ant? Şewra ma ant. Ya, o Çungî şu, Çermûg nîyo? La ha Çermûg ha Çungî çi ferq eno? Pêro ma pêro Zazayî. Ha, pêro Zazayî. Yani ma Zazayî. Yani kam şarab dor lazim a, mi zî bol ê. Belaş dano. Yeter ki wa bişimê. Tamam? Tamam, tamam. Tamam. Ombazî min ci ra vajî, wa bêrê to ra bîrê. Hı hı. Bunu ombazî Ermenî yo. No. Uca nişto ro, ha? Ermenistan. Ermenistan yo. Hı hı, namê ci Agop. Agop. Hı hı. Tersi yerino. La amo tiya bigêro, kilîse yerino. Valla. Kilîseyî banê. Te ma tu va çin o, te ez te da kilîse. Altun, maltunî? He. Ha? He. Ne la, altunî, ez altunî dima nêgêrim. Ma kemê kilîsû tamîr kim. Kilîsû tamîr kî, tam mağara ma esta da, mağara nîna da. Düden? Nê, nê, nê mağara. Şi mağara çiço? Mağara işte Ermenî na. Vallahi. Yazı mazı esto pa? Yazı yok. Çiçi esto? Vay, resmê Bowrano esto, ca ju dere de vanê, raşt a? Vallahi. Mabeyndê Bîr û Elkanî zî. Aynen. Tu nêdîyo? Ti na marda xo ra memnun ê? He. La maya tu şima ra hes kena, maya mi tim lebayena vana. Qîmetê marda xo zonim yanî ha. Ya ma mixay may jî loxmê may bo ha. May, nê, nê, may. May tim û tim gerê qeçko bikiro, gerê.